prosesi mancampakan tabuik ka lauik, guys. Ini adalah prosesi pelepasan tabuik ke pantai ya guys, ke laut. So, ramai urang sampai ke atas-atas melihatnya. Ramai. Ramai, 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 ramai. Sangat ramai. Rame, rame. Itu keren betul. Nampak tak? Ada nampak tak? Nampak ya, anu, ada nampak dah, ada. Jajan tabayang dah. Berhenti kau. Nampak tak, Kak? Nampak dia, tidak. Kepala nampak. Nampak lah. Jadi screenshot deh, Kak. Nampak. Kaki dia panjang dia, Kak. Tidak ada perkara yang berhitam.